Bueno, pues primero para conectar el ventilador tenemos que verificar que esté el suministro de oxígeno correcto. El equipo nos pide 55 psi aproximadamente. En el manómetro pues tenemos de 8 a 10 litros, que por lo general es lo que configuramos. Ya encendemos acá en uno. En este caso estamos utilizando el circuito genérico, un balón de pruebas adulto, para poder hacer la verificación general. Las alarmas que activan acá son tres colores. Verde está indicando que está 100% operativo, amarillo hay algo que está fallando y rojo estamos en estado crítico. Cuando en este caso no tenemos el volumen total en el balón, lo que vamos a hacer es insuflar un poco más en caso de que no haya generado todo el volumen, un flush manual. Tenemos una alarma naranja. Tenemos en este momento dos razones por las que se nos activa esa alarma. Para silenciar, con la X, vamos aquí a menú, alarmas configuración, presionamos y acá hay dos que podemos desactivar, que es CalDue, es una calibración que requiere el ventilador por parte de fábrica, pero el ventilador ya está calibrado. Aquí tenemos que cumple con los requerimientos de calibración y aprobó. Simplemente es que el software interno no se ha modificado. Simplemente desactivamos esa alarma. Este balón tiene una pequeña fuga. Por el momento me tocó colocarle una cintica. Entonces, hay fugas que se nos van a generar por error en el gas. O sea, puede haber alguna dificultad, una pequeña fuga. Entonces, esa pues no es significativa. Es una alarma naranja. Podemos presionar acá, pasamos y la apagamos, y se nos desactivarían las alarmas que nos estarían afectando el funcionamiento. Como vemos, el ventilador está ciclando con normalidad. Ya pues desde este punto pues el modo pues está en asistido controlado por volumen. Ahí lo podemos modificar a CPAP, a SIMB, y pues cambiarlo si es por volumen o por presión. Según lo hablado con los médicos, normalmente lo utilizan en asistido controlado. Ya aquí pues son los tiempos inspiratorios. Podemos modificarle y con el mismo botón presionamos. Podemos ir cambiando los niveles de las alarmas, que según el paciente y cómo esté reaccionando se nos van a disparar las alarmas. Entonces lo que haríamos sería modificar el rango de alarmas para que no se nos dispare la alarma como tal. Y acá podemos modificar el IE. Está en 1.2.5 o podemos dejarlo en 1.2 nada más. Modificamos con la perillita, en este caso 1.2, y para confirmar con el churito. Listo. Volumen, ¿qué volumen vamos a utilizar? Entonces ahí estamos en 400, igual presionamos con la perilla, modificamos y confirmamos con el chulito. La PIP, igual con el botón que está señalando la PIP podemos variar la PIP en lo que necesitemos, confirmamos con el chulito. Y este PIP como tal, igual a veces se nos van a variar las alarmas, podemos configurarla, el rango igual dependiendo del paciente que estamos trabajando. El FIO2 en este caso lo tenemos a un 21%, podemos subirlo, o sea, un 45%, confirmamos chulito. Y ahí ya va a aumentar el FIO2 en el paciente. Hasta el momento pues el ventilador está operando con normalidad. Esas son las recomendaciones.